Pî û kalikunê ma zonê ma ma rê mîras verda. Gunê ma kî zonê xo domonunê xo rê, torunê xo rê mîras biverdîme. No barê vilê ma o. Ma ke na nêkerde, guna domonunê ma, tornunê ma vilê ma de manena. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Canım mi rê dendar meke, dez gurutogo serê zerya, duna mi ser giran meke. Tu ex kena nîngerew be, canê mi rê dendar meke, dez guruto serê zerya, duna mi ser tarî meke. Ma û pîyê ma ma ra has kerdêne. Domonênîya ma, ma şîyêne gaw, mayl ma ximareke kay kerdêne. Ma na qanqolê birê, na qanqol bî, ma xo rê ci ra kerdêne, ardêne, ma vatêne malê ma û gayê ma. Zimistenîk ma gay sane kerdêne, na sano qiskeka. O tukê dêne nîya ma kerdêne, kerdêne tope ma pê kay kerdêne. Oyuncaq çinî bî, toa çinî bî. Zik ma na ewke, na ewke çizgî çizmîs kerdêne, ma darna ya ewk kay kerdêne, sole, sole kay kerdêne. Linga ra ma sol nîya, ya. Sole kay kerdêne. Ha, o dima ma kozik virastêne, ma veyvik virastêne. Ma na veyvik nîya paça dara ma virastêne ma pê kay kerdêne. Ê qanqolî ardêne ma vatêne mal gaya ma ya, ma pê kay kerdêne. Ya ma domonî o zaman ma çi kay kerdêne? Ma hata 6 serrî bî, 6 serre dewe de kam ke çi domon çi kay keno, çi ke ame aqilê ma, ma o kay kerdêne. Ya sola kay kerdêne, çir kay kerdêne, nêzon, dar ma kuyêne jûna estêne. Çançolike bîye, he, çançolike tabî, çançolike bîye. Qirneqoçe bîye, ma berdêne darî tikmis kerdêne. Daro bî, werte de nîya lona, jê, lona kerdêne. O ardêne cor de nîyêne rê dar ser. Tabî a amêne o daro binê. Daro ke bin der o, a cor de amêne dey ser. Jû na hete nîstêne, jû do hete. O daro ke yeno ser, uza ke ru kerdêne ke vatêne o ret do bêro şêro. Ha. Na Beşîr de ma hîç mi ra nîsteno. Na çê Kudo ame uza ware. Lazê dîne bî, namê xo kî Sayder ci ra vatêne, nika vanê Folî tabî. O pîl bî. Na Riza bî, Riza Bozdağ. Ê pîl bî, ma domonî tabî. Yê înê dêne ma ro, înê ma nêverdêne, înê ew kerdêne, ma kî şîne dîne. Heto jû o nîştêne, heto dîne o ardêne berdêne êndî. Vatêne Xatnam, cîgeram, pîyê mi zof ma ra has kerdêne. Moa mi tenê çetinê bî, pîyê mi ma ra has kerdêne. Se beno, van Haqo to ra amir vi, rê mi ra bivatêne, dî adirê hetê to ra bêro zerrê mi, pîyê mi ra bisikîyêne. Pîyê mi ma ra has kerdêne. Nê, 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 zira şine vatêne, laku de kay mekere, ayv o. Zira meke, ma coyîn de kay keme, domanî cîranî lê ma der ê. A nîya hêzika veyl gurete, zî hêzike pey ra de mi ro, na ray berva, vake mi do çêna xo ro, ez berd kerd vira, xo kerd hast. Heyat de pîyê mi qersê ma nê. Pîyê mi ma ra has kerdêne. Pêrune. Ama ewkê mi baxsê bî, yanî ez tena farklı guretêne, mi ra has kerdêne. Domono pêrune ra has kerdêne ama mi ra tena ew kerdêne. Da mi ro, da mi ro Haq. Mi înat kerdêne gawo nêşîyêne. Mi înat kerdêne non nêwerdêne, ez nona herêdîyêne. Ha, ono guretêne kotêne ra mi dime, mi non nêguretêne, en vêsa mi gay guretêne şîyêne. Ama nika üzülmüş ben, van cahilên bî, kaşke moa xo üzülmüş nêkerdêne, ewk nêkerdêne. Xizir. Pîyê mi ma ra has kerd. Nîya pêrune dewe de yîne vaş çintêne, kar kerdêne, amon ve şîyêne lê moa xo, şîyêne mal, şîyêne gawo birna kowuna, maye kowuna fetelîyêne. O demek nîya ma ke şîme mekteb zaten 6 serre de ma berdîme Ovacığı. Ovacığı de hona domon vîne, ez vîne. Hemed Arduç bî, dewa ma ra. Nurî Akyol vatêne, o bî. Ma berdîme, a serre berdîme uza, domon ma payîz şîyêne, uza mendêne, yatılı de ma wend. Vor vorêne, Ovacığı de raye çin, tabi na raa Dêrmêrî o zaman çinê, na raa peyê cê kerdê. Ma şîne Pêrtage de, Xozat de, Qereoğlan de hen amêne Owazixe. Pîyê mi yîne ma îşte payîz berdîme. Kes dîyarê ma nîno, ne mektub a, ne telefon o, ne toa, ne xever a, merdê, mendê, xevera keş keş çin. Berdêne seke çîyê hêsir o, çîyê ewk o, ma o mekteb de. Ama malimê ma zof titiz vî, zof ewk vî. Şirin Yıldız vatêne, o Köseler, nika Köseler ki, Tanzîye vatêne herhalde. Malimê ma uza ra vî. Zof sert vî, dîyêne ma ro. Vatêne bugurî. Hata ses serr ma, zaten ma Tirk zonê xo qesey kerdê, ma ke berdê mekteb uza zonê ma her, ma rê kerde ewk. Kerde tomete, vake ta Tirkî qesey kenê na mekteb sima. Sima zonê xo gurê qesey nêkenê. Malim hemen hemen pêro ta yabancîk bî, Erzurumcî bî ama jêde xo ta ra, yanî Dersim a bî. Müdürê ma Mazgird a bî, Cahit Erdoğan vatêne. Malimê ma Şirin Yıldız bî. Köseler, yanî Tanjîye vatêne o zaman. Uza ra bî. Ahmet Tüzün bî, Ali Derman bî. Malimê ma Haq rahmetî ya xo rê, tayê pêro bî rahmetî. Ma ha kotîme ta, ma talebî nîyê, ma amê 6-5 serr. Îşte o zumustu ke bî, mesela 15 tatil bîyêne. Domonê ke dewunê uzay ra pêro şîyêne çê xo. Ma ke na Qiste ra şîme, Mazgêr ra şîyî. Qiste de jêde mektebê ewk çinê, ma berdêne coka. Uza yatilî çênu bî he, na Qisle de. Lazu çinê bî. Coka ma berdêne uza. Îşte ma mendêne, 15 ê şîyêne çê xo, pîyê xo dîyêne, moa xo dîyêne, domonê ke uza rê. Ma uza zeke hêsir sudir o mekteb de mendêne. Yanî 20 tene, 30 tene domono ke tever ra amo, yê mendêne uza. Eke onca mekteb bî ra ya amî, serra bîne amnu ma hona ardîme. A serre ma berdîme, domonîme, şîme Tirkî musayîme, ewk musayîme. Tabî hîç mi vîra nêsono. Ma ameyme, yê ma çîyê waru. Kes dewe çin a, dewe tola, bervune, van kata şî. Peyê coy Xidirî lazê Sadiq vanê, lazê Sadiq Îsmaîl. O rast ame, vake meverbe cîgerim. Şî waru vake, ez nika ke şune ware to tey bon ware vake. He. Ez şune tabî ma Tirkî qesey keme, yanî nika vanê o zaman Tirkî qesey kerdêne, her kes ewk nî, şîme Tirkî musayîme. A serre ma hîrê ten marka sore şîme, ê di ten mend, mi sinifa xo geçmiş kerde werte ra. Ez şune amka mina esta, Çimê Şefila rahmetî. Îşte amune sarmisên bîye, lew na mi ra, yena ke se bikero. Pîyê mi herhalde çê de çin o, kar de, şîv kar. Tabî ez tey Tirkî qesey kon. Ya hala vana, veng dana, eza cêrenê ma bî, vana hala bî, no Kazım amo, zonê ma nêzono, no se vano, vana bî, çi qesey keno? Şî veng dera ca ard, ez ci rê tarîf kerd, vake nîya, nîya, nîya vanê. Yanî ma nîya de hen ase ewk kerdîme ke zonê ma, yanî neredeyse keme xo vîra êndî, ha, Tirkî qesey keme. Ya o dime nika kotî mi vêno, ya vano hala ame, vano ha, rahmetî vake su hala jü tercüman bîya, no se vano na layek, çi qesey keno? Ard, vake hal mesele nîya, îşte wardo meynîme. O dime onca îşte hata çorine şune uza. Çorine, uza ma remayme, êndî hasret ma bes nêonte, daymîş nêbîyayme. Na Qisle ra zu arkadaş esto, ma sonde qerarê xo da ra ci. Ma vake ro, ma sodir hona ke safak sökmüş nêbîyo, kincunê xo bijême, puçunê xo, her çîyê xo ta de birême. Ma planê xo sonde kerd. Sodir uste ra, namê de Keyder bî. A pencer ra voz da, kes çin o qayt mi. Sana ve ra. Sana ve ra Xozat. Eve ling. Owazixe kotî ya, Xozat kotî yo, domonîme, 7 serr derîme, 8 serr derîme. 8 serr derîme, 9 serr derîme ya tabî. Eve rae, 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 ma ameyme ede Xozat, tîje êndî şî. Qilina derî yo. Uza are esto. Ma şîme, şîme, ma şîme kot na peso, domonîme. Şîme lûya arençî, a sewe uza are de meynîme, mordemekî Haq rajî yo, ma rê tenê bizike pote. Ma çi kerdo, ma tenê puçê resîn dê ma, ma kî puçê xo dayî dey. A sodir uştîme ra, nika ke ma ewk kerê, yaxalamis kenê benê mekteb, vanê nê remê. Kamyonê rast ame, ma niştîme ro ci, ameyme yol ayrımî Pêrtag. Uza ra kî ma têpa ling sana ci. Eve lingu ameyme Pêrtag. Pêrtag ra têpa arebe qistî, arebe koyt rast ame, ma niştîme ro dey. Ameyme, ez tersu ver nîyamun çê nêşîne. Remayme ya. Şîme, şîme Qiste. Qiste de Gilve de çê kalikê mi bî, çê pîrê ma bî. Ez şîne, şîne çê pîr. Şîne çê kalikê xo, uza ra di roj mende, ana kote ra mi. Ana bêro ke mi bero, yoksa pîyê mi dano mi ro, moa mi dana mi ro, van mekteba remo, ça nêwaneno, ça amo. Son ama çi şekil son. Van nika danê mi ro mi kîseno van. Hala ana mi de ra tenê poşta mi qeyîma yanî. Ana mi ez berno va hal mesele nîya. Ewk tabî üzmüs benê yanî ama ana têra dîye veng nêkerd. A serre mend herhalde mekteb nêşî, serra bîne şûn Hakis, berd Hakis. Ya mi çi wand. A serre uza çê amika xo de mi wend. Şîyêne mekteb amêne. Na xanimek uza mekteb der a. Televe der mi. Ez son 4 a herhalde amêne 2 ça. Ama zof çalışkanê vî. Zof çalışkanê vî. Dersa ama çalışkanê dersa de mi virestêne. Yanî çalışkanê xo uza de vî. Sandê kerdêne hermînê xo ra ama pîya şîyêne mekteb amêne. Ha, uza a serre mend, qayîtsiz mend, tabî qayît ke nîyame, sinife de mend, o zaman hên bî. Ez serra bîne ewk ame, qeyd rusna, unca uza devam kerd. Yanî çalışkanê mektebî bîme Hakis de. Hakisî serra bîne ke ez berdîme Kirik. Ez Hakis a has ken. Hakisî warûn a has ken. Ez nîya de dewa çê pîyê xo ra, ware ke ma şîyêne ci, ez hewn de yê warû vênon, yê mal vênon, yê gaw vênon. Hona yanî degerê yê warû Hakis ser o mi rê. Ma raydîme a yê koûna, her serre ma şîne warû, çor ponc asmî mendêne. Yê koyî mi rê a nîya van Haqo to ra emir vo, stayî rê vî yê koûna binîş. Koyê xo jer vî, der vî, ma şîyêne ci. Dewe honde ewk nêken, koûna has ken. Yê warûna has ken. Beyru mi ver ve ciger, tenê diyağ ma de. Eyro roza ma wa çêneke, be dest xo ma de. Eyro roza ma wa ciger, be dest xo ma de. Hala urze cigera mi, hala urze rindeka mi, hala urze havala mi, hala urze cigera mi, hala urze rindeka mi, hala urze havala mi. Kirik a mekteb uza a serre hona bî ra. Malimê ma Merga Kemî, Nazî Qiste ra bî. Ali Aydın vatêne, Haq rahmet de, xo rê zî herhalde merd. A serre îşte na Kewra Bertal Toprak bî, İsmet Çelik bî, ez bîne. Beşê ma uza qedenê. Beşê unca ma berdîme ew Karva. Malimê ma, ma berdîme yarışma okul, kamij okul beno birinci. Ma berdîme Karva, ma uza birincîyen guretîme. Ama sayîya mi ra gurete yanî. Ez o zaman okul birincisi bîne uza. Ma hîrêmîne pîya qedenê. Kîroya tîpak, serra bîne ez berdîne Nazmîya pîyê mi. Ortaokul. Ortaokul de mi uza wend, serra virêne. Serra peyêne şîne uza. Serra hîrêne kî ameyme ta Qalan, Qalan de yanî hîrê tam ca verdî. Yanî geçmişte hîrêyine bîne, hîrêyine ta devam kerd, ca verdî. Mekteb ca verda, zewejayme. Ya, 15 serre de filan bîne. 15 serre de zewejayme. Yanî zewejayme çi şekil zewejayme? Yanî ama ferqê toay de nêbî. Ma pîyê ke se vatêne hên bî yanî. Domanêne ma çik a, mi 15 serre de şîne mêrde. Ez bervûne şîne Bijekû. Şîne Bijekû ame vistrîya min a, vistewrê min o lako ame mi wazêne. 15 serre der ne. Wena yanî 15 serre de ne, hîç yanî nê famê toay nêkon, domon ne. Mi bijek gurete şîye, vanê meso ayv o, meşte yenê to wazenê, vano son Bijekû, ez nêson van. Ha, şîne bijek gure şîne, moa ma ama, vana ayv o, bênî sa kenê to ra sona. Ez bervon van yen, vana arê bê pîyê to yeno vajîno to ayv o ame, vana peyser sonî. Bê vaze ez nêson, nêson. Seke hen va ez amune yanî, van son, van ez nêson. Yek va nîsanê xo bijêrî şêrî. Ez amune nîsan na ro şî. Aw payîzî ke ez berne yanî ya jün bî ma qesey bikeme ya anlaşmisîme ya ma nêzoneme, Xizir bi cayîl vîne. 15 serre de şîne. Ma în tersu ver, ma în tersu ver şîne, ma în qewil çik o. Ma o pî ke se vatêne hên vî. Vano zu lazê zu çêyî yo, tey su. Ha, yanî wera ayvek jü nas kenê, ew kenê, vano su. Lazê zu çêyî yo, ti sona xelişîna, moa mi bervena, moa mi şîn meyîna xo werdo, vana çêna mi doman a, vana meşêro, mevece. Yanî moa mi kî şîya na hême ca vide. Ama cez kenê top, çêneke ê ser berdêne şîyêne cez, çi di yanî, qav vîyêne, leçeg vîyêne, ewk vîyêne, o sire de o çî yanî cez kerdêne top. Roza şesemîye ama vengê xo verda ra bervena, vana ewro şesemo çêna mi çê ra mevesî. Dest dîyê ma, vana say nêerde, vana çêna mi cênîka vîyaye nîya, vana eve sazu biberdêne. Vistewrê mi kî vano saj hata Gojerike vera ci yenê, vano ma beme, vano vera veyvike yenê saj. Domon na ez berdine Qemer Axa vatêne, pîlê Karsanun o, kalikê ma o. Eke Qemer Axayî vato ke no çêneyî de çin o, na çêneka domonu esta tewer. Domanî vîne nîya astor ser ra bêl nêbîyêne. İntizar eyledin dosta canana, bir günüm bir güne tutmadı felek. Bu yazgıyı yazarmışsın cihanda, alnıma yazdığın tutmadı felek. Zalim zalim, oy felek, hain hain de felek. Alnıma yazdığın tutmadı felek, hain hain, oy felek, zalim zalim de felek. Rozê ez kotne, dewe der no, amnun o, waxtê coynun o. Tabî o zaman makîna çin a dewe de. Na pîyê mi şîyo Xarpêt ra tenê makîna arda. Makîna coynu. Eve dest çarna, darena. Arde çem milet ew kerd, milet kerd ew, kerd top, girê dê ve girêdayene. Raye çin a, toa çin o. Arde dewe vake, milet sa bî vake makîna arda, îna ra ma huy muy çin o în va. Makîna ra coynu sa benê tabî. Sankî uza devrim bîyo he, dewe de. O dime tabî cêr korta binine vanê, makîna berda uza, ez şîyêne coyîn ser, tabî ez çarnêne, yîne kerdêne mi çarnêne. Haqa ho guretêne ma. Coyîn ser o, Haq rehmetê ho rê ci kero, ça Kemalî coyîn vezon, mi rey nîyada ke zor de pîyê min o, moa min a. Hona estê dîrê tî, bînê tî. Allah Allah, xêr a coyîn de vejey. Ha, Musa Qaraqaş. Nîyada ke dormê mi de yenê, hem mi rê ewkên kenê, mi va, acaba xêr a nî sa, çik o? Va ke xo hazir ke badana some Hakis. Mi va çay, xêr a, çinay rê some Hakis? Va ke some to rê çêneke wazem. Mi va çêneka xêr a, senê çêneka, çawa çik o? Nîyetê mi de çîyo, eno çîyo yanî. Ha, va ke some çêna Xidir Şenlî to rê wazem. Ez Hakis de. Mordem ama va ke nîya ra hênî ya, mi qewul nêkerd yanî, mi ewk nêkerd. Mi vileta da. Mi va ez nîyon. 15 ser derim, yanî kome 16 ser, o civar derim yanî. Neyse. Mi yanî veng nêkena ke, ma pî sewa hênî o zaman. Nika na zaman nîyo ke her kes kelame tada. Ne şîme şîme. Tabî çi guret, goz kerd ci, çi kerd ci. Ma şîme. Şî weşt, şî ma se uza meynme, yanî son ke çêneke bivîn, çawa çik o, remena sona kona bon. O zaman lê îson nîyamêne. Mi kî sana berdo, vala berda, nîyo çi berdo, yanî ke ber weştî bivîn rê. Remê şî kote ve pê hardo, pê ondul. Ma se uza meynme. Sodir wişt me ra ara mara o kerd ma. Wastê emrê Heqî, ameyme. Dî, o îsî nêdano. Lazê zerrê çêyûne tek laz o, vanê so, goz zof ê, qîs zof ê, her çî zof o, marka sor o, mêşe estê. Ya, çunke zewo çaw. Çik o? Ama îşte gure ke biyare hurêndî. Ma to ke sewa, pîyê to ke sewa, gure ke henî, o zaman henî. Ma lewê pîyê xo de, moa xo de ma domanê xo vira xo nêkerdêne. Zerre de qawa nêtûne, sigara nêsimitêne. Ma de nêsaygı bî. Onca ke Heqî sikir vo, piştne ra rae birn, Haksa birn, marka sor, jila, henke ostorê vindena, apê mi ve namê xo Kekil o. Mi de amo vano, nîyade vano, yabancî cîranê ma arezû marezû kî ma de amê. Vano, ayv o aşîrê vano, nêvo ke kes desta to erzo. Hama ostorî henke rindek vinit. Yê davacêrûno, yê ewkûno. Apê mi, mi de ame uza, ez ca verdina amune. Serre mend, serra bîne îşte veyve kerd. Ard ma veyve kerd. Veyve ra dime kî îşte dewe de bîme. Karê dewe de uğraşmış bîme. Gurê dewe de uğraşmış bîme. Xeylê ezmiş bîme. Domon bî. 19 serre de layikê ma bî. pîlê xo ez vîno tabî o zaman. Î bîn çêney bî, mi dima meydna esta, qeydifa esta îşte, waya minê bîn. Mi dima ses çênî, o zaman ez tek laz bîne. Îşte birayê mi 71 de herhalde bî Haqî. O dima tabî durumê nîne ma pîyê mi ke tenê lazê xo bî, durum değiş bî. Yanî yê bi layekê ma serra jû, ser Alî, serra Haqî ra pîl o. Yanî apê xo ra pîl o. Ha, o dima kî îşte Baqî bî. He, xanime ziktêne de vistewrînê xo. Haqî. Ama an bîyênî o est îşte. Aye menenjît geçirmiş kerd, 10 asmî, 10 asmî hastane de mende, Xarpêt de. Aye fetelnêne. O bike bî, tavrê dîne daha da değiş bî. Hareketê xo değiş bî. Tabî o zaman vatêne tek laz o ya. O zaman hen bî. Ama haskerdene na, haskerdene yanî zerrê îsonî ya bêro, ewkê îsonî ya bêro, tabî ki ma îsonî, pî îsonî, saygı her zaman de ez mi amuna kotna na yas hata nika saygısızlığın mi moa xo rê, pîyê xo rê nêkerda. Ma xo ra o Haqî de moa xo bîye nêwese berde, menenjît hastalığı ra yakalanmış bîya. Mi ciziko zu da dey, zu da Yilmazê xo. Ê hurdena mi ew kerd cizik da ci, ama o bî ke bîk mi cizik werte de dêne ci. A, enê cizik de toa çinê, moa xo menenjît hastalığı guretî va 2 asm hastane de mende. Mi cizik da ci, mi kerd pîl vistewrê xo. Tenê hem sevinmiş bîyêne, hem kî utanmış bîyêne. Yanî domon ki bî hermetî amenê, milet amenê, lewê xo domon xo vira xo nêkerdêne. Ayîb bî. Ya tometî bî. Ez Îstanbul de yûna Alî ki bî. Vicdanî nanê pîyê mi ra herhalde. Ê şî Beşîr ware, layako pîl ki bî Alî. Îşte uza beno, Beşîr de beno. Beşîr de beno, mi rê Îstanbul de vake layakê to bîyo. Pîyê mi cênê, esa zil kenê feka, ewk kenê, o verdanê ra ser, o zaman hen bî adet yanî. Evet, yanî vanê tornê to bîyo. Tamam mı? Pîyê mi rê ewk kenê. Ez ke amune zaten 2 asmî, 3 asmî tîfa ez amune. Şenatî bî tabî o zaman zey toa çinê ki. Yanî eğlence çinê, toa çinê bî o zaman hen bî. Veng dêne ra cênî, ardêne, soyuz kerdêne, xizmete kerdêne. Yine tabî her kes xo ra gore çî ardêne îşte, ardêne gaskanê ser. Heya, ya, saja ta uza, uza de ki rê ostor kemera emera ver o kilemîs honde virênîya xo fîşte hawa, hîç ez tu rê nîyamune dest nîmam. Hîç hen ke ewk nîv. Yanî ez zor qatir nêniştî, ewk nêniştî, hen xam niştine rê zux. Nê bervune pîyê mi hata vilê nêrî mi de ame uza kî jara. Verê xo çarna uza ra cêrd ra. Vake buyê xate hawa ame domon. Dest nîmam. Heqî sikir bo, yanî şîme ma nêzona ke hayat ma çutir vêrd ra. Sikir. Beyru mi berve ciger, tene diyağ ma de. Eyro roza ma wa çêneke, be dest xo ma de. Eyro roza ma wa ciger, be dest xo ma de. Hala urze cigera mi, hala urze rindeka mi, hala urze havala mi, hala urze cigera mi, hala urze rindeka mi, hala urze havala mi. Ardime pêrige gireda, bira ma kerdime pey pêrige. Nika ap serre gere gere keşî rê nêkum. Zu ki yeno xo rê vozdame some o pey pêrige. Hîrê roj nêda hak istomo mi nêdo. Hîrê rojî ki uza ses roj no mi nêwerdo. Veyvikune. Mi nêwerdo, a çimê şefîl arde soy pey pêrige de demi. Yanî a soye dan we vano ez ke na soye bûrî, vanê veyvike soye werda. Xizir arken. Tipîya di roj qeyde mi fîşte dest, vake we ez to rê bimirnî, vake to çayê nêwerda vake. Yanî van ay va, van nika vanê veyvike soye werda. Ses roj mi toa nêwerd. Dest nîma. Yanî cahil bîme, ferqê toayî de nêbîme. Nê pey pêrige de yeno pers keno, vano to rê, vano to rê çi biyarîne, vano ez toayî nêwon, van ay va, çutir veyvikune, çutir çî burîne. Ya. Van toayî nêwon. Nê, nê. Vano çi wena rek sare mi dezeno, en yüzüntire stres a şî hev arde dem, hîç mi vîra nêsono. Aspirîne vî çay vîş. Nê, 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 Heq ve zerrê vêsayenê, nê peyê zê, yanî doman ke bîma alışmîş. Wek domo vîya. Wek ortayê kî ra vêje vîya, yanî aynî estî, ma jûn dî hakis de pîya ma di ser şîme mekteb. Xora enê kî ta mi vake wezê mi nîya hen, wek şî şî ke baxse mekteb, şî Nazmîye şî kuyt, wek ortayê kî ra vêje. Hurda nek domon vî ma. He, şîne mi kay ke nîya de Heqî ramîte ame dîyarê mi. Ma şîme axur de saklambaç kay keme. Ma saklambaç kay kerdêne. Ame, vistrîya ma ame herêdîye vake veyvike arda kay kena. Uza ra tepîya ez va çêna Emê de ma şîyêne mal, ma mal berd, tepîya payîz o. Ma o diyar ximarike kay keme, cîranî ame şîyê velg vake, vato wê veyvika ke arda wa ximarike kay kena. Nêz kam pîyê mi ra vatî ve ame cêran ver vake qedaya to de mi ser kerd. Cîgera mi vake eyb ma ti veyvika vake ça sona birra kay kena milet yeno qesey keno. Ma şîyêne domon de mi birra kay kerdêne, Xizir bi domonê bîne. Mi tey ximarike kay kerdêne. Yanî, sonê, sonê kar kenê, ew kenê, ez kî ci rê çay nan ser ew kon, hama çimê mi gerî ser o perreno, vano sutir ta vindena, sutir şeynîne de vindena, sutir van ta vindêrî. Domon ne bervona. Mi vatên remon son. Mi vatên remon son, hama mi vatên heş estê, terson, mi vatên ez ke na ko ra şêrî heş mi wenê. Ez ke va na çem de şêrî raye nêzon, ez çutir koyt de şêrî ya. Yanî mi ke biyarêne firsat şîyêne, Duzgin Bava. Hama tersêne mi vatêne heş kowna este payîz o ha. Va şîyêne pêro. Hama şîyêne verê pencerî mi vatêne Heqê amor va payîz o warna bar kerde şî. Milet ke war de vîyêne amnon vîyê ez dîna de nêvînetêne şîyêne yanî. Hama mi vatêne terson ez koyt de şêrî. Suke beno ez terson van kaşke na şêr cayê tek rakune, cayê şêr yanî lê jî de rakune, lê zeyîya xo de rakune, şêr lê çenike de rakune. Tersêne yanî. Ama o anlayışlı davranış bîyêne ha. Vatêne yanî domona nîya o ke, ew vîyê tenna fam kerdêne, ew kerdêne. Mi xerîbîn kerdêne. Hama pîyê ma amêne diyarê mi şîyêne, Fayîd ma amêne diyarê mi, waa ma amêne diyarê mi. Dest dîyê ma mi va ke mi vatêne kaşke na ez nêwesem nîya de aqilê cahilîn de nîya. Mi xerîbîn kerdêne. Mi vatêne nê zoy mi nêverdanê, kaşke na ez nêwesem nika çê pîyê mi bêrê mi ber. Nê çayê nêdê bervenê ma ew kerdêne mektubê vî, telefon çinê bî. Yanî ha mektube pîyê xo rê rusnenê, yîne wendêne na ra kî mi berdêne xo rê mîyan wendêne bervenê. Vatêne qayîtê domon ve, qayîtê xo ve, mektube telefon çinê bî, toaş nê. Hama day ve Erzurum amêne şîyêne. Werte de amêne şîyêne yanî. Nî, nî. Mektuba vatêne eyb o, eyb o bira, bira. O sire de vatêne eyb o. Kam cênike heke de mêrde be axaya xo bişên ci ra xatir biwastêne, kerdêne tomete. Wast xatir, wast yanî lê milet de belkî ma vatêne eyb o ma. Ame bo, ya, ame bo vake sonê ma dima berveme, ma xo bervena, ma bervena. Ma hen, ma hen utanmis bîyêne Xizir vana. Ma hen ewk nêkerdêne, utanmis bîyêne. Nê, nê, ma virajîne nêfişta. Eke şî esker yanî xatir wazeno, ez xo rê şîno bonê pey. Ame uza mi ra xatir wast şî. Vake qayîtê domon ve, qayîtê xo ve vake. Ha, moa xo ra herêdîya vake, guneka vake, qayîtê domon ve, qayîtê veyva xo. Hen va şî esker ame berda. Esker ame kaxit arde, kaxit arde vake îşte filan rozê yeno. Şî. Ha, mektuba dey ke amêne berdêne, wendêne bervêne. Xora dûr ya dûrî, nizam wesab karî, xora wesab karî, persa mi ke ya qarî, to xo vîra kerî, to xo vîra kerî. Persa mi ke ya qarî, to xo vîra kerî, to xo vîra kerî. Dîna hen zulmata, ferra canê to berî, roştîya çimanê to berî, xo rê xeynê xo de, pisine yare korî, pisine yare korî. Xo rê xeynê xo de, pisine yare korî, pisine yare korî. Domonênîya mi de ma şîme mal, ez bi lazê apê xo ra. Ma tirru vanê, ma mal berdo tirru. Yanî ana domon ma. Son ser mekteba ameyme, kara girskine vanê, ma uza malê xo sana ra xo ver, son çetinê ama jilî. Ma berd, cor ma mal sarno dim, ma domon fam nêkerd ma. Mal dimarîme. Sarê Çengel vanê, koyt ma ra verê uzay, Ma sono, ma dima rîme. Ez şune, gone esto, gonî ser o, kemere ser o. Mi seke linga xo este kemere, davacêro vay dûne. Ya, o jilî, jindanî. Xebera mi ra o dime çin a. Mi rey nîyada ke serê jilî ro heve birr esto. Ede peyê yê birr der o. Goyn, gonasîr, sona heto jû ra. O ke heto jû ra bervin, tabî o lazê apê mi Dursun vanê, o mi ra pîl bî. O şî mal çi mi kerd top ard, ez destê mi guret a kar ra ez ardine, germê amnûnî yo. Warê Bolixî vanê, rast o, ez ard a tîj vera uza vindarnine. Domon silxetî, hîrê sor tên, ponc tên, anê uza kemere ser o dînamît, kunê kemere ra dînamît erzenê. Nêvanê ke uza heto jû ra mi ra gun şina, ala ra o fam kerd, o Riza vanê, Riza, dereza ma kota vinene ra. O ame, jû ki o Dursun ame, ez berno uza tenê golik esto. Ez berno kerno o golik, sarê mi şinê ama o goyn sono. Goyn nêvindena, sarê mi yarmis bîyo, nîyo to vata. Neyse ne, mal kerd top, arde ber çi, zelemele kuye kote ci, a çimê sefîla amike, arde ro girana ro dam. Tabî goyn şîya, bez mi de nêmendo, vanê mireno êndî. Qayis, ew kerd ve kerd ya, rêç kerd. Qayis naro ser, albuye nîro ser. Goyn vindarnê. Goyn vindarnê, van ewk bîyo. Ma honde cara amune, jîle ra, kemer o pêro ha. Xora uza ra ke vay dîne, parçe ma rê nîvên, amene cêr ewk. Îşte o, hiç, a olayım hiç mi vîra nêsono. Çi mi vîra nêsono, bira erme ve Heqî yo rahmetî. Ez ve çêneke ra arkadaşa xo ra verê çêver de ma kozik virazeme, veyvku virazeme. Moa mi yê payîz o şîye velg. Şîye velg o huskanê, vake qayîtê layik mi, ma some yeme. Layik berveno, kurnike darên bî, nîya kerdêne kurnike. Ge sona sanna ra, ge ke son sanon ra. Nîya domon mi fam nêkeme. A şîya sano ra, çawa sano ra layik viroşîye kerdo. Zor de kurnike viroşîya layik bîya. Mi nîyada ke ame vozda şîye çê. Son ke nîyada layik binê kurnike der o, fam nêkon layik rast kên. Son nîya ma têle odin, bonê ma nêjdî, son dan daru yen hona layik binê kurnike ra vezon. Van ti birayê mi do war. Mi bina vet ke kew kipirik fekî ser o nîjo, layik nêm xeneke bîyo, henî terapîsto. Pê zey moa ma ame vake erê na layik sima do war o, se kerdo vake. Ça tersu ver mi ro xo nêna. Mi ro xo nêna, hîrê çor roj ke qedayê mi va îşte kurnike dê ma serê layik dîya, vajîyê mi de da mi ro. O dema kî îşte qarişmiş domonu bîme ama domon de zof ezmiş bîme. Tabî ki 19 serr amê mi 65 serr. Ez kot 36 serr. Hot domonê mi bî. O dima jûna bî. A Haq derd mi nêdo. Amra derg zî do, acîyê ma nêdo. Ama ma zof ont, dewe de mi tabî. Pîl kerdena dîne, uğraş ma şîne, ez apê xo rahmetî ra di rewtin ama asme goş ser nîro. Sodir ma saate 6ine, 7ine şîyêne gozu ser, peki çoğa yo deqa amê ma çay simita, none werda, onca ma devam kerdêne. Şîyêne. Asme tam. Sonde ke amêne, domonî esto, mal esto, gay estê, kar esto, gure esto. Ma hîç to anlamis nêkerd. Ma honde nêda ke bîme yaşlî. Ma domonuna, kara, dewu de, gozu de asme goş saynêne ro. Ma asme gozuna uğraşmis bîyêne, goş pir kerdêne. Nêda ma mordêne ke 20-30 tene ke ma goz hen dêne miletî. Ma gozu de maf bîyêne, goş aynî de rozê hata suma goş çintêne we. Na rek pesewe lamba ma guretêne, domon, domon bî ma fîştêne, hewn şîyêne. Ame ve mordemekê ma şîyêne pir kerdêne, na lamba qize ma berdêne, na dûyê de, ana verê pirnikunê ma ma amêne ke nîya bîyo şaw sotêne. Îşte o demek ma pesewe ke bî, domon fetelnêne. Ma se kerdêne, ustêne ra ke pesewe, hata sewe lete zata ma goş fetelnêne. Payîz yanî. Sewe lete ra tepaya na ra o uza berveno, o uza wazeno, o uza wazeno, ma domon de uğraşmis bîyêne. Soba şî awe zerrey bîye, buj ma se kerdêne, ma qum kerdêne, tosê paxir bî, ewk bî. Ma kerdêne dîne, çila ser o ma kerdêne germ, yanî germ binê domonuna kerme. Ma o şekil kerd pîl. Ma yanî hayata xo hîç yaşamis nêbî. Hayata ma nîya çile ra geçmis bî. Ma domonê xo ve qum kerd pîl, Hazar. Ma o qum ne ardêne, tezelnêne soj de, kerdêne torva, amêne zağge ra, cao paka berdêne, qatire ra berdêne. Ma domonê xo ve qum kerd pîl. Pêro kî qum kerd bin. Az o lako qiz ame, ma ame, na Tuncel mi qum bin dî nêkerd, domonê xo bîn ve qum kerd pîl. Domonê xo dest wes no. Ama di ten, hîrê ten, tenê qelbê mi sikito. Çiqa ke qelbê to so biskinek, Ewlad nêerjîno. Ewladê to. Rindek kenê, kötüye kenê. Rinde bikerê xo rê kenê, kötüye bikerê xo rê kenê. To ke nêskinê rind beno. Ama di teno, hîrê teno tenê ma daznayme. Hata nika kî tay ma daznenê yanî. No zerrê ma, zerrê mi de tenê oko yanî. Ama îyê bînî kî çok sikir keme ke gureyêne kar derê, gure derê. Sar domonê ma qesey keno. Îşte nîyarê henî pêro gureyêne pêro dayîr derê. Sikir keme yanî. Haq vano acîyê ma nêdo, zek se vajî. Mekteb çinê bî, milet vatêne merusnê şêrê ma, şêrê gawo, dîna alem waneno. Mi kî va domanê mi şêrê, ma berdêne yatılı, mi vatêne ma seke ewkê xo onzeme domanê ma şêrê biwanê. Ma xo rê domanê ma Nazmîya de wend, yatılı de wend. O sire de çamaşır makinesi çinê bîye, dest a şitêne, doman bî. Berdêne 15 tatil de ardêne rozê Xizir de. Şîyêne onca wisar amêne, domonê ma hêsirîne wend, Heqî sikir vo yanî. Nika koyt kar bîyo, Heqî ardo hure ke wendo. Vatêne domon bivê, şêrê bijêku, şêrê mal, şêrê gay, şêrê kar. Bigureyê vatêne. Mekteb çik o o zaman vatêne. Her kes domonê xo mekteb nêderdî jêde yanî. Bakma, nîya ma wend. Yanî o şekilde domonî wastêne. Sankî to vatêne yanî domon. Nika o. Ya ma rajî nika Heq rajî. Ma se van, van Heq rajî yo, min yeno. Heq roşta ma tey ci kero, ma fetelîne, Heq yanî meremet ve ci do, rozêk ma benê kokim, koçike o ma de. Ma pers kerê, ez ey se vam, Heq zano wes. Ma ey se vajîne. Eynî hen va. Dîre tenê, tenê ma daznay, ma Heq zano wes do. Yek yenê ra xo, yek benê ewk. Seke. Nera dime seke, domon, se vajîme, can weşîye dîne wazo. Heq ave can weşîye ci do, acîyê ma nêdo. Ma verê destûnê kero. Beklentîyê ma tabî dîne ra esto yanî. Domonê ma, qayîtê ma vê. Eksîgê ma beno, nêweşîya ma bena, weşîya ma bena, tenga ma bena. Gure ke nê roza nîyanêne ma rê yardimcî vê. Ez domonê xo ra naye wazon. Zê si wazon. Avê can weşîye dîne wazon. Malê dîna dîna de wa. Kam çi tey beno? Kes toa tey nêbeno. Zûr o. Ez kotne 65 serr, 64 serr. Sankî nîya jê hewn, jê çila verê pencerî. Na amrê ma çutirî ame şî. Nika van. Haya düşünmüş. Başka se vajîne? Heq ra çi wazon, van Heq ajîya cîgere û sitarê mi me. Ma verê destû meke, tok meke, razê ma medare. Nîya eme 65 serr, eme 70 serr. Na ra dime çi biwajîne? Heq ra ca weşîye wazon. Heq ma verê destû nêkero, ajîya cîgerî ma nêno. Homete rê kî roşt ci kero, na Muzir Bava, Ana Fatma jûya xêrê nika bikero, barış biyero. Cêncunê homete ra xelesno, yê mi kî ve xatir sano. Eynî Heqî naye rê sikir vo. Heq ma çeng leng nêkero, verê destû nêkero. Soer ke vejîne, vusne ra van Mihemed, ma aqilê sayîr ra meke, sewda gosuna, roşta çimuna, firra hermuna, teqeta qoruna ma meke. Eynî ma ra nêcêro, welî mi xêr, eynî Heqê çi biwajîme? Heqê sikir vo. İyi kötü yani geçmiş bîmişim, eynî sik. Ya işte 50 serre. Ez hermeta xo ra ez rajîn, Heq rajî mi ra. Ay rozê yani karşı qelbim nêsikito. Mi se vato hiçbir şekilde. Ma görücü usulle zewecayme, ha, Heq sikir o. Vallahi çi kuna ra mi vîr. Ma vame kaşkena ma kî rew nîya, yanî raa ma bivîyêne, ewkê ma bivîyêne, ma kî tenê yanî hayat ma, hayatê ma kara ame şî ha. Ma emrê ma kara vêrna. Ma nêzona vê, yanî cênc vîme, weş vîme, derdê kar de vîme. Nika kî vame nîya ma bîme yaşlı, ma kaşkena gencên de nîya ma ana zaman ewk vîyêne. Kata serî se bikerî, çi wele de xo ro kerî. Kata serî se bikerî, çi wele de xo ro kerî. Ez kengere dale talke, vere vore ra fenderî, vere vore ra.